ja nagu kui hommikul üles tõusta, siis loomulikult hambad pesta ja suu loputada ja silmad puhtaks on klaas sooja vett. Ehk nelja soola vett, mis teeb keha hästi aluseliseks ja paneb organismi tööle. Et enne kui külma vette minna, siis oleks hea, kui elusoontes ikkagi nagu liikuma hakkaks ja veri liiguks hästi ja veri oleks vedel ka. Alates sellega me teeme keha hästi aluseliseks, sest kõik hädad ja haigused, kas või tavaline palavik, põhineb happelisel keskkonnal. Meie teeme aluseliseks. Tõesti. Polegi kõige olema, et see. Gaasi kohta on nüüd üks peaaegu, noh, kerge tee lusikudeis seda nelja soola. No võib ka soodat, aga siis pigistasin natuke silmust päris. Ja seda võiks teha igal hommikul. Peategel. Kõik bakterid ja pahalased meie sees varmastavad happelist keskkonda. Nagu üks asi, et nagu üldse elus, kõik asjad, mis teete rõõmuga. Sest ma ei ole nüüd, ütleme, nüüd väga kogenud, aga viimase kahe kuu jooksul on äkki ainult mõni päev vahel jäänud sellel aastal. Ja kõige tähtsam asi on, et sa lähed ette nagu määratades rõõmuga. Hirm ja stress on tegelikult kõige hullemadik. Nii et rahulikult ja rõõmuga ja... Ja sa läksid esimest korda ka rõõmuga, jah? Ma olen kogu rõõmuga. Vees on, jah, täna on, ma arvan, peaaegu sentimeeter jääd. Veetemperatuur on, ma arvan, 3,5-4 äkki. Aga ma löön käed ja hakkab seda jääd nagu rohkem. Ilus uus päev. Tule. Oi, kui soe veel. Tule see vett. Muidu siin saab ujutud, aga jää on nii katkanud nii paksuks. Ole kaelast saadik üle esi, võtta saulikult, ole panend varbad maha, võtta sõrmedega siit kinni, tee mõned ingi. Nüüd pane jalad põhja, võtta sõrmedega siit kinni, inga hästi sisse sügavalt, kõhtu inga, mitte kaela. Iga poole sekundi tagant pigista, nagu võtab pingute kõiki lihased, varbad, tuharad, sääred, rinnalihased, varv, käelihased. Mul üks väitab. Kõik kohad juba külmad. Ja nüüd on selline, et keha ongi jääs, nii kui oleks sügav külmas. Terve keha on nagu jääga kaetud, selline see nimelik tunne. Aga noh, näis, mis saab siis, kui üles laab. Varbad külmatavad ka muidu. Sõrmed ja varbad, mis nüüd on? Ai, kui mõnus! Ai. Noh, aitab täna küll. Nii. Oi, käed jäävad juba siia metalli küll kõigi. Nüüd võtad. Võrud kõik need diagonaalid üle siit, välisdiagonaalid. Hästi mõnus, see on kõik mõnus ka nüüd. Ja peale seda ei peaks minema sooja tussi alla, vaid see soe peab hakkama seest välja tulema. Võimlemine, soe tee, sellised asjad.